Tumpreng adunghet ingnam ingnor katangnak kaphirno pen monit apran karmut. Jakhong 12 arni Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi pen Bokolia anat kedambom ahut Hyundai Verna registration number AS02 AG 9800 a-car aphan Tumpreng adolong pen Hojai anat kedambom ahut ingnam ingnar katangnak pen ajok bangso a-car aphan tengkheng dundun si bangso a-car arlo kedo atum aphan ahir ingtangrak pen areng ahu keso. Birta kelongpon ateng ke Bokolia asor Suren Terang lapen achor Mirinda Teronpi lapen asopi Renglir Terangpi atum pusi pangthekponlo. Alanglitum Dongkamukam kevang pen puthot methang aboha Bokolia kachedambom ahutsi Tumpreng ingnam along ingnam ingnar tengkheng dundunlo. Lapen bangso a-car arlo kedo kadokave bangpho do. Bonta me ahir ingtangrak pen areng ahu kesopon lake Suren Terang lapen achor Mirinda Teronpi lapen ningkan 6 asopi Renglir Terangpi aphan abangke adim aklong along amatsi bangso ingnam ingnar apran armutdetlo. Birta ketokbom ahut birta kelongponthu ke bangso ingnam ingnar ketengkhengdun adim aklong along amatsi ningkan 6 Renglir Terangpi aphan ke apran endetlo. Lapen halapu apo abang setame asopi Renglir aphan kacherapdun ahut ingnam ingnar ahir ingtangrak pen areng ahu pasoponlo. Ahir ingtangrak pen areng ahu kesopon Suren Terang lapen achor Mirinda Teronpi atum aphan Hojai HAMM Hospital along anponsi selangponbomlo pusi birta longdun. Ingnam ingnar katangnak kaphirno pen ajok pini Suren Terang lapen achor Mirinda Teronpi atum ahir ingtangrak pen areng ahu sonanglo. Anchot ta kali alanglitum asopi ningkan 6 Renglir Terangpi abangke apran dam nangjuilo. News Desk Report, Time News, Diphu. তেনে অৱস্থাতে মানে আমাৰ ডিফু ফালৰ পৰা এখন এইখন বাছ এখন আহে যে আপোনাৰ এইখন কি আছিলে, বাছখনৰ নামটো পাহৰিলোঁ। সেই বাছখন আহি আছিলে, তাৰ আগে আগে হাতীয়ে এই সৰু গাড়ীখন মানে ঠেলি ঠেলি কিয়া কৰিছে, তাৰ পৰা তেওঁলোকৰ মানুহখিনি ওলাই ওলাই দৌৰ মাৰিছিলে, মানুহখিনি পলোৱাৰ মানে কিয়া কৰিছিলে। তেনে অৱস্থাত মানে গাড়ীখন নি পেলাই ছাইড হৈ পাল্টাই দিলে আৰু তাৰে সৰু বাচ্ছা এটা অলপ ইনজিয়ৰ হৈছিলে, তেওঁলোকৰ লগলৈ লৈ গৈছে। এতিয়া তেওঁলোকে এতিয়া ক'ত নিছে সেইটো আমি গম নাপাওঁ। মুঠ মানুহ কেইজন আছিল গাড়ীখনত? মুঠ মানুহ সিহঁতৰ তিনিজনমান আছিলে, তিনিজনমান মানে ওলাইছে। মানে কি, সেইখিনি সঠিক মানে বাছখনৰ মানুহখিনিয়ে দেখিছে। তেওঁলোকৰ পৰা আমি শুনিলোঁ যে এনেকৈ হাতীয়ে মানে গাড়ী এখন এটেক কৰা বুলি কোৱাৰ লগে লগে আমি ইয়াত স্পট আহি পাইছোঁ। তাত আমি হাতী বম চম মাৰি খেদিলোঁ আৰু। এতিয়া সিহঁতক আহতক বা সিহঁতক সকলোৱে হস্পিটেললৈ প্ৰেৰণ কৰিছে। এই কেইটা হাতী আপুনি খেদি কৰে? তিনিটা। তিনিটা হাতী আছে। তিনিটা হাতী আছে। ঘটনাটো কোনখিনিত সংঘটিত হৈছে? এইটো হৈছে এইখিনি আগত, অলপ আগত হৈছে। তাৰ পৰা গাড়ীখন ঠেলি ঠেলি এই তালৈ লৈ গৈছে। এই ঠাইডোখৰৰ নামটো? ঠাইডোখৰৰ নামটো? এইখিনিতো এনেই আপোনাৰ আগত এই police checking point দিয়ে, চেকিং পইণ্ট। জেগাটোৰ নাম এইটো থেপলাগুৰি নেকি? এইখিনি থেপলাগুৰি, কুমৰাকাটা RFৰ, মানে এইটো মানে আপোনাৰ 3 নম্বৰ বিলৰ ওচৰতে আৰু এইটো।